Ja, tikilluaritsi. Sisimiut timersortarfianut. Immikkoortoq aappaanut. Ingerlaqqissaagut tassa isiginnaartunut nutaanut. Massakkut unammipput Nagdlunguaq aamma K-33 arnani. Immikkoortoq siullermi K-33 13-eerarluni siuaqqavoq, Nagdlunguaq qulingiluaqqasoq. Nagdlunguarmiut angummanniassagunik K-33 immikkut paarsinerat qanoq oqaluuserisimassanerat assut pissanganarpoq. Immikkoortoq siullermi angummakkiartuaaleraluariarlutik assersuinertik allanngoramikku K-33-miut Gerdaaq immikkut paarilerlugu. Angummakkiartuaartiloraluarnerat taamaalilluni unitsinniarpat. Suaartilaarlugit aallartinnissaat utaqqiinnarparput. Ja. Nipa aana. Tassa Nagdlunguaq N-48 Ilulissat aammalu K-1933 Qaqortoq arnartaasa ullumikkut unamminermi siullermi muminginnermi qulingiluarput Nagdlunguaq K-1933 13-eerartut. Ungasinngitsumik eqqaagiga Nagdlunguup angummanniassaguni tassa sassajissumik K-33 paarsinera arlaatigut akiorniarlugu qanoq iliorsimassanerat takunissaa assut pissanganarpoq. Tassa K-1933 iluatsilluaqqavaa Gerdaaqap unitsinniarnera. Taanna sassajissumik inissisimanertik iluatseqqavaat, taamaattumillu aamma siuaqqinermi peqqutaaqataavoq taanna. Nagdlunguulli Gerdaaqap taamatut paarineqarnerani qanoq allatut aaqqiiniassanerlutik soorunami aamma eqqartorsimassagaa qularnanngilaq muminnermi. Aamma takusinnaavarput aallaqqaataaniilli. Gerdaaq immikkut assersorlugu. Suu. Tippu aallartikkami aamma immikkoortumi siullermi iluatsittaqattaalaaraluaramik massakkut iluatsinngilaarpaa. Nagdlunguup målinik amerlanerusunik kinguaqqanissaa pinngitsoortinneqarpoq. Nagdlunguami målinik isersimasoq Kira Biilmann annaassillattaagami aamma kiserngoruullugu Lulu Pulap pigaluaraa aamma Kirap annaappaa. Taamaattumik nikingassutaasut annertunerunngillat. Kirap annaassillattaanera aamma arsarluarneratigut suu. Suu. Assut K-33 illersuinerminni inissisimalluarput forsvari nukipparujussuarnik atuilluarfigivaat. Soorlu takusinnaavarput Gerdaaqap qulequtitallannera qanoq pingaartigisoq. 3 meterimik tunineqarami taannalu atorluapallappaa. Gerdaaq Ingemann Geisler kingulliit aamma allanngornikuusoq aamma usumiinnialaartussaavarput. Aap, aamma minutsini marlunni anisitaavoq. Kinaana? Gerdaaq. Aap. Aappassaa. Aappassaa. Immikkoortup aappaani aallarteqqammiinnartoq aappassaa taamatut anisitaanera qanoq sunniuteqassanersoq pissanganarpoq. Pingajussaani Minutsini marlunni anisinneqassaguni unamminerusinnaavoq peqataasinnaajunnaartussaagami. Tassa mianersuut tigilaartariaqassavat. Taava taamatut inissisimanermi pingaaruteqarpoq arsartutut pingaarutillit taamatut killikkaangatta immaqa isuanut forsvarertillugit anisitaanermik kinguneqartitsivigineruersaarnissaanni siunertaralugit tassa Florimi forsvarertissinnaanissaa periarfissarivaa taanna. Aap, uanilu aamma K-33 Gertaaqqap aneqqanerani Tippu. Immikkut paaraat, taamaalilluni aamma iluatsinngitsoorpaa saassussineq. Tornap ulluassaarpallaarnera dommerit takuaat. Titarnermut torrallavillugu tunniukkaluarpaa kisianni ulluassaarpallaarmat. Nallunnguup massakkut saassussilluni periarfissarsiornerani nalutseqarpoq. Kaaka massakkut silataani isertinneqarpoq. Tippu immikkut paarineqarami isuatungaani inissillugu. Laura Wickham. Isertitaa siulleq. Taakku marluliaqatinilu unammereernikuupput ullormi siullermi. Karla Wickham aamma Laura Wickham. Tassani Karla pointinik marlunnik pissarsisuuvoq. Gertaaq massakkut immikkut paaralugu suli ingerlappaat. Juula Pulap Knudsen paarivaa. Sukkasoorujussuarmik avalakkaluarpoq. Tippu isuatungaani takanunga inissillugu ilimanarpoq krydserlugu opspillissavaat taama oqartarnitsitut. Periarfissarujussuarmik imaaqqassaaq. Kisianni Laura isuani aamma illuatungaani ammaqattaarpoq. Taanna atorluarpaat. Forsvarimi K-1933 Lulu tungaatigut matuniagassaqarput. Arsaqarnani aallareertarami Laura. Taamaalilluni sukkasoorujussuarmik pulapallassinnaasarnini aamma takutippaa. Kaakap iserluarnermigut taamak periarfissamik tunisaqattaaramiuk. Tassa ulleriamarlu. Suu, pressi aallartittaramikku takananngaanniit kusanartumik. Tornap teqeqqorpiaatigut isertilluavippaa aamma. Tornaani aamma uteriittorujussuaq misilittagartooq. Maani ilaquttat aamma malinnaapput Maniitsuminngaanniit. Angajoqqaavi. Hjørnekkut malinnaasimassapput Paninni assammi arsarnerani. Tamatumuuna aamma takusinnaavarput Nagdlunguaq immikkut paarsilersimasoq. Suu. Takanna Aila immikkut paarilersimavaat. Laura Dikam sassasittumik massakkut paarsivoq. Aila Bibi unitsinniarlugu. Nuinuka ammangajaavikkaluartoq kisianni Tippup unitsilluavippaa aamma. Tippu aamma nukittoorujussuuvoq. Juulup ullumikkut isertitseriartarnini iluatsinngitsooqattaalaartorpai. Taasiakkaat iluatsikkutsoriarlugit ullumikkut isertitsiniarnini annertorsuutigilaartorpaa. Kiortaaqqap immikkut paarineqarnerani arsamik tiguseriarlutik screeneriartorlugu immikkut paarsisoq tununngammat. Ammaateriaraluarpaat, iluatsingajavikkaluarpaat Nagdlunguup. Aamma Laura tungaatigut periarfissaq ammangajavikkaluarpoq, kisianni Luulup eqqummaariffigivaa tamatumuuna. Tunniussineq. Qassit marluk aat. Taamaappasippoq. Tassa. Kiinaatigut Pulariarnermini una aportuullattaaraa, aportuuraa. Kiinaatigut aana attortuarsimagunaramiuk. Minutsini marlunni anisitaavoq. Porna. Aamma Kiinamiut attortippasikkami. Arnarissaq Møller. Kisianni ajornerusimanngimmat isersimaannarpoq. Tassami arsarnermi massakkut Qungasip tungaa kiisalu aamma Kiinaq illersugaasorujussuupput. Suu. Aamma isertitseriarnermi taamaappoq. Målmandi tuserngoruullugu avaartorukku imaluunniit straffemik avaarukku allaat aappaluttunik nittaavigineqarnissaq taanna naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Nagdlunguarmiut tassa atorluagassaraluartut massakkut aamma Kiortaaqqap målit uniorpai. Suu. Paarineerullutik angummatiffissatsiarsuaq. Taamatut timip nalersuinissaa massakkut pilerneqarnikuuvoq. Lula, Iisami. Lula Pula. Målinik sisamanik nikingalertillugit. Ikinnerugaluarlutik K-33 uani ikinnerunertik atorluarpaat. Team timeout. Nagdlunguaq. Nagdlunguaq. Suu. Aamma aaqqinniagassaqaramik. Sungiusaasuata qanormita oqarfiginiarsimavai. Prøv lige at høre her. Vi prøver i angrebet at få en fløj ind ovenpå, så vi åbner dernede af. De er ikke så stærke. Amris kommer lige ud, og så får vi en fløj ind. Sådan, unaana aftalesutigeraluariput, overtagelsesspil. Uanga. Okay, så prøver vi den først, så prøver vi den først. Kisianni, vi skal også, vi skal til at have masser af mål fra nu af. Kom så. Videre. Assut. Assut! Assut! Aap, tassa Nagdlunguarmiut pilersaaruteqareersimagamik sungiusaasertik. Suu. Pilersaarutai tullinnguup kingulliutilaarallarpat takussavarput suna. Suu. Kiortaaqqap uani isumaqatigiissuteqarfigereersimagamiuk Arnarissoq taannalu malinniarpasippaat siullertut taava aappaattut iluatsillattaagartik Laura Dikam tungaatigut, takanani isuata tungaatigut ammaasaqattaarnertik iluatseqqinniarsariniarlugu taanna sungiusaasup ujartorpaa nangeqqinnissaa. Iluatsingajappaa kisianni Aila Piipip asserluarpaa. Misileqqissavaat. Tamatumuuna iserpoq Kiortaaqqap isertitseriarnera. Isertitsinera massakkut sisamassaa. Pingajussaa. Pingajussaa Kiortaaqqap. Immikkut paarineqarnera tassani malunnartorujussuuvoq Kiortaaqqap. Taamaappoq. Kiortaaqqap mianersortussaavoq, ala. Nuulup pulariarnerani tigunerulaarsimasugaluaruniuk aamma. Nuunneqartitsivigineqarsinnaagami taanna mianersuuttussaassavaa. K-33 tamakkerpoq. Aportaavoq. Apuinnaavillugit. Aa. Nuunukkap aporamigit Nallunnguarmiut illersuisui. Massakkut Nallunnguaq isertitseriartussanngussaaq. Uani Nallunnguup uani saassussinermi isertissinnaaguniuk målit marluinnaat kingassutigilertussaavaat. Taanna aamma qiimmaallaatigerujussuassagaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Unammineq suli ammavoq, suli minutserpaaluupput naammassinissamut. Qeqertaaqqap tiguneqarnera Nallunnguup aamma akunnattoorfigilaarpaa. Aana. Louise. Ja, Louise. Ajornerusimanngilaq qujanassusia. Taamaalilluni unamminermi uani iseqqippoq immikkoortumi siullermi seeqqumini uppiusukkami. Taava isertitseriallaqqinninni atorluarpaa isertitsillugulu. Målit marluinnaapput nikinganerat. Aamma massakkut K-1933. Team timeout. Taakku aaqqiiniarpariaqarput. Siuarsimanertik, siuaqqanertik illersorniarlugu qanermita oqaasissaqarput sungiusaasui. Me, kigaasakkatta. Ila. Hej, aatasinnaani. Ja. Kigaasattoratta. Sukkatseqqilaasuugut. Taavalu forsvar qanillivallaannginnerani arsaq ipaqartarlugu. Vi skal slippe bolden, før vi når forsvaret. Og slippe bolden. Taakku ingerlaaleraangata utusarpoq. Vi kører lige rundgang. Illit qeqqanukariarlutit uanga parkimut, taava uanga qeqqanukassaanga. Vi kører rundgang venstre. Eller. Og så forsvaret kisitsilaarta. Ja. Hej. Forsvaret mikioqatigilaarta. Ja. Sungiusaasuata Piipip piumaffigivai arsaq sukkanerusumik ingerlaartittariaqaraat saassussinermi trippelit ikinnerpaaffissaaniitittariaqaramik Nallunnguaq ammassagunikku akulloqqutissagunikku. Taanna piumasaqaatigivaa. Nallunnguarmiut soorunami tusaanngilagut mikrofoni takanniinnginnami team timeoutimi noqqaasut kisiisa tusaasarpagut nalinginnaasumik. Taamaattumik taakkua aaqqinniagaat massakkut. Takussavat qanoq iliortarnersoq. Luruluk tamatumuuna isertillugu. Suaninngaanniit. Lone Maria Kyed Meyer. K-33 målmandertik paarlassimavaat. Aporpaa. Inuuissiortoq. Baanimut iserpoq. K-33 målimiittoq inuusuttoq. Uani unamminermi maluginiagassaavoq arsartut ataasiakkaat immikkut paarineqaqattaarnerit aamma atuut atorlugu illersuiniarneq ingerlanneqarpoq, tassa Mads Optikkimi taaneqartartoq. Kertaaq taamaaliorneqarpoq Tippulu ilaatigut Kertaaqqap anisimasarnerani. Illuatungaani Aila Piipi. K-1933 immikkut aamma paarineqarluni massakkut. Taamaalillutik tornakkut inissaqarluarnerulerlutik måleriarsinnaanngorput. Suu. Ungasiaannik. Taamatut immikkut paarsinermi piumasaqaataagami allasinneri aamma taava unitsinneqartariaqarput. Isaatitsisuat pikkorittoq unitsikkaanni sinneri aamma unitsinneqartariaqarput. Louise. Louise måleriareerluni ingerlaannaq dommeri saakkamiuk pungatsimigut ussersorluni attortilluni aamma taanna dommeri takusimagamiuk. Suu. Taamaalilluni minutsini marlunni anisitaavoq. K-1933 illersuisoq. Puleriarnerani Louise attortoorsimammagu minutsini marlunni anisitaavoq. Louisep ilisarnaatigivaa taamatut ammut uppikkiartornermini paffimmini qummut arsamileriuteriartaramiuk målmandi kiinaa saaqqutilaanngualaarlugu ilaanni toqqallaalluni inissilluarlugu isertitsisarnera ilisarnaatigivaa. Stolpillu ungasinnikkut teqeqquatigut ataatigut qulaatigut måleriallaqqissuuvoq. K-33-miut amigarnerminni qeqqa matunngitsoorlugu taamaalilluni Nagdlunguup atorluarpaa. Kasuumi saassussipallannermini Arnarissaq Møller isertitsivoq. Måliminngaanniit marluinnanngortillugit. Minutsit 15-it, 45 sekundillu amigaataasut. Suli aalajangiisoqanngilaq. Arsarnerup inernera qanoq isikkoqassanersoq. Suu. Måli marluinnannguupput nikingassutaasut. Eera. Ajornartorsiutertaqanngitsumik una arsaq tiguaa forsvariminngaanniit ikiorluarneqarluni. Ataatsimik amigaarlutik assersuinerat akisunaassagunnarsissavaat. K-1933 ikinnerugaluarlutik uani. Immikkut suli paarsipput. Taamaattumik isuaniittut massakkut Louise. Aamma tamanna atorluarpaa. Nukap appakaanniarnerani iluani, titarnerup iluani paarsisimasutut. Nallerneqarluni Kertaaq. Strafferlutik måleriassapput. K-1933, Aila Bibi, nuassippaa. Aqqiitisinnerani taanna eqqartoqqinneqarsinnaavoq aamma ippassaq unamminermi aamma ilai taamaalillattaalaartut maluginiarpagut taamaattumik. Taanna nallersorneqarsinnaasutut isikkoqarpoq dommerip straffemik kinguneqartitsinera. Aamma isertitsigaluartoq kisianni titarneq tummaqqusaanngitsoq, tummaqqigamiuk assersuisorlu aamma pulaqqalluni taamaammat. Taanna. Straffemik. Suu, taanna assortorneqarsinnaanngilaq takusinnaavarput titarnermiippoq isigaa. Joo. Taamaattut straffemik kinguneqartivigineqartarpoq. Ala. Allaatigajappaa Ivana. Ivana Lennertip attoraluarpaa. Suu. Kertaaqqalli isertippaa. Kertaaq aamma straffemik isertitseriallaqqissorujussuuvoq, scoringsprocentia qaffasissorujussuusarpoq. Aamma taakku iluatsillattaavai. Nagdlunguarmiut arnaq Borup Egede aamma sassartippaat. Torna assersornerullugu. Aana. Titarnermut tunniuteriagaat iluatsinngitsoorpaat. Arnarissap saapallappai arsaq iluatsitsiniarlugu. Taamaalillutik unammisut naligiilerput 19-19. Unamminerup naammassinissaanut suli minutserpaaluupput. Qattaarpugut uani Nagdlunguaq momentummeqarpoq. Taanna qanoq atorluartigissanera pissanganassaaq. K-33 suli sumisaasumik oqariartuutai tunngavigalugu ingerlariaqqittariaqarpoq. Arsaq sukkatsillugu. Trippeli ikilillugit. Taava periarfissaq ammaqqissaqqaarmat Tornakkut Aila Bibikkut. Taakkua måleriallaqqissorujussuummata. Louise. Iseqqinnermininngaanniit isertitai tulleriiaat sisamassaasora. Tupinnanngitsumik K-1933 timeoutimik piumasaqarpoq. Iluarsiniagassanik peqarpoq. Tusaariartigit. Jep. Hej. Hej, aamma. Anersaatilaarritsi. Imerpisilu. Suli 10 minutsi. Forsvarimi fløji una matoqqagami. Uanga ikioqatigiinnerissuusi. Tigigaangami tamatta målertarput una matoqqavoq. Taamaattumik. Tassa. Joo. Tupinnanngitsumik kingulliit måleqattaarnerat aallaavigalugu tassa forsvari iluarsiassaqarnerarpat aamma takusinnaasarput malillugu sanileriit ikiuukkunnaartooramik imminnut. Suu. Tassa Louisep isertitseqattaapallannera taanna eqqartorpaat iluarsariaqarlugu. Taava Louise taamatut unitsikkunikku taava ingerlateqqikkaangagu sanilii aamma eqqummarinngitsoorlutik nikingasooqattaarneri. Taamaattumik kisitsisariaqartut kina paarinerlugu eqqartornerusariaqarput K-33 sungiusaasuata Piipip arsartuminut piumasarivaa. Taama kangummatipiloriarnertik Nagdlunguarmiut atorluartorujussuuaat. Qiimmassaatigisorujussuullu. Minutsit 11. Au, Nalunaaqutaq aamma unittoorpoq. Nalunaaqutaq ersigunnaartoorpoq sunerput tappika. Maani timersortarfimmi nalunaaqutaq ersigunnaartoorami. Minutsit 11-nngullartullu amigaataasut ersigunnaartoorpoq kisianni nalunngilara taanna misilittagaqarfigineqarpoq kanani taulitaani ersittaraluarpoq kisianni una pikani ersigunnaartoortoq. Taanna aaqqinnialaartussaassavaat maani timersortarfimmi pisortaasup ornipallappai. Unillatsialaarput arsartut. Teknikki uagut kiitta ajornartorsiuteqarfigineq ajorparput. Aamma allat taanna ajornartorsiuteqarfigisinnaasarpaat takugajuarput massakkut. Nagdlunguaq uani unamminerup sinnerani taanna qiimmaqqanini atorluassaneraa qanoq ingerlatiinnassaneraa pissanganarpoq. Qiimmassaatigissavat. Suu, Kertaaraq immikkut paarineqaraluartoq. Kisianni sinneri aamma qiimmallutillu akisussaaffimmik tigusillutik pileqqanerat malunnarpoq. Immikkoortoq siullermi ajornartorsiutigingaatsiaramikku målerniartarnertik soorlu massakkut piuminarnertut isikkoqalersoq. Killutungalu massakkut K-33 ajornarkusuertumik måleriarniarsarilertarlutik. Aamma forsvarimi immikkoortumi siullermi K-33 arsarluartorujussuugaluarpoq. Kisianni massakkut immikkoortup aappaani taanna sakkukillisutut isikkoqarami taavalu nikingasooqattaalaartik paarsatik kiap kina paaraa taanna inissilluanngitsooqattaalaarnerat Nagdlunguup atorluaqattaapallallugu. Sajuusaarutigaarput tauli utaqqilaanngualaaratsigu maani timersortarfiup pigisaa. Neriunarpormi taama kuningallatsiarneq unammisunut arlaatigut. Suu. Allannguutaassanngitsoq. Tassa kissassimaarutornerit, sarfagisseruttornerit illit momentumimi taasatit. Suu. Suu. Kanani tassa takusinnaavara 49 minutsi 19 sekundilu ingerlareerput. 20-20. Aingaloivoq. Qasutut ersipput. Ja. Tauli takanani ersittaraluarluni kisianni pikunga attaveqaataa ersigunnaartoortarami ilaatigut. Ullutsinni teknologi taamaakkami attaveqaatit pinngitsoorsinnaanngisagut taamaakkamik kipiallakkaangata taamatut pisoqarsinnaasoortarpoq. Kisianni aallarteqqipput, qujanartumik iluatsippaat, Karl takkutipallakkami aamma aaqqippai. Immikkut paarineqarput marlussuinnaq paarilluaannarajuna Luusi immaqa aatsaannguaq. Suu. Målerluaqattaarpallaaq immaqa. Suu. Nakkutigilluaqqasorujussuuaa massakkut. Isuaniittup arsaq attussanngikkaanni oqarfigitissimassapput Laura Beckham uani arsaq inuttalinngitsoorpaa iluamik sinaanut anisillugu K-1933 massakkut periarfissarsiorniarluni saassussivoq. Minutsit 10 ataallugit sinnerupput. Luulup. Isertippaa. Pingajussaa isertitami. Lulu Maria Køge Meyer. Isertitami pingajussaa K-1933 målimi ataatsimik siuartillugu. Arnarussoq. Aappassaa. Soo, titarnermut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Aamma takuneqarsinnaapajaareerami taamaaleriarsinnaanera K-33 qeqqatungaani assersuilluarami. Aamma taaruli. Ajornartorsiutaavoq. Kanani tassa ersittaraluarpoq aakanna, 9 minutsit missaannaani amigaataagaluarpoq. Arlaatigut taanna aaqqinniarsarissavaat ukua unammisut naammassinissaat anguniarsaripallaqqaartussaassagunarpaat, neriuppunga iluatsissasoq. Tassa takanna ajuusaarutigisorujussuuaat aaqqissuisut. Aamma arlaatigut qanoq aaqqinniassanerlugu eqqartupallalaartariaqartussaassavaat. Pikani nalunaaqutarsuaq ersigunnaartoortarpoq, kisianni kanani ersilluni ataatungaani tamani. Aamma sungiusaasut taanna takusinnaavaat, kisianni isiginnaartut malinnaaniartullu taanna ajornartorsiutigilaartussaassagaat. Isillugu ingerlariaqqilerput nalunaaqutarsuaq. Dommerit aqutsisuisa Jens Henriksenip misilinniarpaagooq, taannalu dommerit akuerimmassuk sungiusaasullu. Taamatut sungiusaasullu, suu. Suu, taanna. Tassa isiginnaartunut ajuusaarutigaarput taamatut nalunaaqutarsuaq maani timersortarfimmi ersigunnaaqattaartarnera. Kisianni nueqqippoq. Oqartarnitsitut orullutaalaarnera ajornartorsiutigaarput. Suu. Ajuusaarutigaarpullu. Målinik marlunnik siuarput taamaalillutik K-33. Suu. Asoornissamut minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit. Ai. Titarnerup iluaniippajaarluni aammali sakkortuallaamik nutsullugu pimmagu Arnarissaq Møllerip pulariarnerani nutsunneqarmat anna strafferluni isertitseriarnermut kinguneqarpoq. Kertaaq piareersarpoq. Iluatsippaa. Tassa aappassaa taamaalivoq. Suu. Utersaat tigoqqeriarlugu isertillugu. Ivaanap annaallualaavikkaluarpaa. Qularnanngilaq Ivaanamut aamma kissaataasimassagaluartoq. Inuuimmini kissaataannerpaa tassalu unamminermi ajugaanissaq. Annaalluarpallaarpoq. Suu. Luulup alluassaarpallaarnera dommerit avitsinngilaat. Ulapittorujussuartut massakkut pissuseqaleqqapput. Joo. Illugiillutik tamarmik. Silatusaartariaqarput uani unamminermi suli piffissaqarluarput, minutsit arfineq-marlorujussuit suli. Målinik nikingassutaasut ataasiinnaavoq. Tamatuma isumatusaarlutik eqqissillutik. Chance takkunnissaa utaqqillugu. Nallunnguami Arnarissap anivoq Tippulu iserluni. Tippu anisimanersoreerluni. Aajani inisseriartut 3 meterertussaassapput. Aammalu iluatsippaa Tippup. Unammisut naligiilersillugit. Pissanganaq. Qanoq inerneqarumaarnersoq una unammineq. Tamarmik pointit marluk pisariaqartippaat. Ataasiunngitsoq. Suu. Marluk. Suu. Suu. Naligiinnermut, naligiinnissamullu akissaqanngillat. Suu. Unamminerit siulliit unammineranni tamarmik pointinnanngitsoornikuunera eqqarsaatigalugu. Tippup peqartooramiuk. Neenuka aamma finteriartarnera allorassaallaqqissorujussuuvoq, taamaattumik aamma unitseriarnissaa assut nukersorfigingatsiartariaqartussaassasoq qularnanngilaq. Ivana aamma ippassaq arsarluarnermut, arsarluartutut. Suu. Taaneqarani. Suu. Soorlu una aamma massakkut annaasillattaarluni aallartittoq. Suu. Eqqissilluni inissisimasarpoq. Kisianni annaassisaqattaallattaasarluni. Laura Dekan. Isertitaasimassaat. 23-23. Minutsit tallimat sinnerupput. Ammarujussuanngorpoq aana. Assut. Nuatsippaat K-33 nummer 7. Ivik Kuluk Lund. Isertitaata siulliat. Isertitaat siullersuuvoq. Suu. Ivik forsvarimi anipallalaanngualaarpoq, Naannguaq isertippaat. Uani K-33. Oh. Ilani eqqortorpaatipput. Måleriarnermini Arnannguaq. Titarnermiittoq eqqortorpaa. Qulartumik ajorpasinngillat Arnannguaq. Arnannguaq Nagdlunguarmiut marlunnik paarsisut tassa Porna aamma Aila immikkut paarineqarput. Taamaalilluni sinneri unitsinniarsarissavaat. Suu. Sassasilaarlutik aamma taamaaliorput. Suu. Iluatsippaallu. Marloriartorpaa. Imminut ajoreerpasilaarpoq Lulu. Nalunngikkaluarpaa taamaalisussaanani. Imminut naveerpasilaarpoq. Paasinarpoq. Iluatsileruttorlugu. Minutsit pingasut, sekundillu 20. Naannguup Tippu. Unitsikkusuttorujussuuppasikkamiuk aamma iluatsippaa. Arnannguup iluatsippaa. Unamminerup naammassinissaanut minutsit pingasut ataallugit amigaataapput. Una marluk misitaasussanngorpoq Arnaq. Suu, tunuaninngaanniit nutsukkamiuk Aila Piipip aallariarnerani. Piumavallaalaarnerup immaqa. Suu. Taanna akisulaartoorsinnaavaat. Suu. Naammassinissamut taava minutsit amerlanngitsigisut minutsini marlunni amigarneq. Qanoq sunniuteqassanersoq pissanganaq. Takussallugu. Suli assersuipput. Taava iluatsinngitsoolaarpat, tunniuterikkani iluatsinngitsoolaaramiuk Pornap Arnannguullu arsaq siulliuffigalugu. Arnannguaq aamma. Ataatsimik ikinnerullutik Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Arnannguaq aamma uteriittorujussuusoq nalunngilarput. Taakkuatsiaraluarpoq Tippu. Tassa eqqaasara aatsaannguaq Ivaanap aamma. Suu. Iserluarnera. Pingaarutilerujussuarmik annaassivoq Ivaana. Tassa tungaanilu aamma målmandi. Naa. Nappaasussaassaaq. Nappaavoq. Suu. Tammisikkamiuk Tippup saannguani, ingerlaannaq Tippup taanna iluatsippaa, målerlunilu Pornap tappilernera portulaarami. K-33-miut piffissaq kingulleq ulappusertoornertik akisunaalerpaat taamaalillugu. Suu. Amerlanerugaluarlutik. Aamma kukkuluttulaattaapput. Suli arsarluaqigami aamma målmandi. Keerap annaallualaarippaa aamma. Aamma eqquinnarluutimaatigut Nukap inissilluanngitsoorpasikkami isertitseriarnini. Kiinaata tungaatigoormat Keerap eqqortinnera Nuka minutsini marlunni anutitaavoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq periarfissarissaartorujussuuvoq kisianni arsartumik. Ataatsimik amigarnikuunertik aamma qaangernikuuaat unamminerullu sinnerani K-33 massakkut arsartumik ataatsimik amigaateqaraluarluni Kertaaq suli immikkut paarivaat. Sisamaannaapput takanna forsvarimi. Sekundit 25. Suu. Team timeouti tigusussaassagaluarpaat. Aap. Aap. Aali. 30 sekundit kingulleq. Kuluttortoqarpat tassa. Rasianinngaanniit. Rasianinngaanniit isertitseriartussaassapput taanna. Tupinnartuliortoqartariaqassaaq Pornap isertissaguniuk. Aamma periarfissaavoq soorunami. Iatsinngitsuulaarpaat. Soorunami Nagdlunguaq nuannissaaq. Ilungersungaatsiarlutik piffissaq kingulleq. Målimik ataatsimik ajugaapput. Illuatungaanilu aamma K-33-mut aamma sakkortulaartumik tigusinnaassavat. Tassa kukkuluttornerit amerlavallaat akisunaarpaat aammalu Aila Pipip immikkut paarineqarnera. Taanna sunniuteqarpoq K-33-mut. Aila Pipi pingaarutilittut inissisimasut tigulluaramik. Soorunami aamma Kertaaq illuanut paarilluarneqaraluarpoq kisianni sinneri aamma isaatitsigamik. Ataasiakkaat kukkullattaaneri aaqqinniagassarivaat. Arsarluarnerpaat kinaava? Nalunarpoq. Qoriaruminaapporluunniit uani. Aamma K-1933. Målmandiusinnaavoq Nagdlunguami aammalu. Suu, Kira. Aamma taanna periarfissaatsoq. Miap arsartuni aamma pingaarutilik aamma ilaanngitsoorpoq. Unamminerup sinnera. Aila. Aila Pipi. Arsarluaqigami. Suu. Aamma nukittuugami. Tasoorujussuulluni. Takusinnaavarput. Suu. Attortisimasunnguuvoq soorunami. Ilungersoraluarnerup. Suu. Pigisaanik. Tassa taama paasinarpoq. Taamaalilluta uani arnat unamminerat naammassisinnaanngorparput, ullumikkut unamminermi siulliullutik unammisut. Unamminerani Nagdlunguaq 25-raarluni ajugaavoq, K-1933 24-raartoq. Angutit tullinnguupput, GSS Nagdlunguarlu taakku aamma pissanganartussaapput, taakkulu aallartileriarpata sisamanut aallartittussaapput, taannali sioqqullugu taanna qulit missaanni, maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput, qujagallarpugut Sisimiut timersortarfianinngaanniit aallakaatitsinitsinninngaanniit.